Asik. Cara ikut layang janggan, bungut jenak. Engkén? Apa layang janggan? Apa tuh? Cara baterai suak. Eh, to nak vibra, dan to nak wali. Ku cinta sayang makejang. Nah. Oh, iya, cara Iya. Apa lakar bungut itu? Engkén? Yang menceng dia, nak. Yé, Kak, tetanda cara kéto nawang, Kak. Ku Cita tuh sangat bahagia nawang, Kak. Karena apa? Cang flashback nénén biin nawang. Engkén? Pidan sekonén cang dadi pragina, ya, Kak, ya, cang nak milu lomba-lomba cara kéné nawang, Kak. Bagaimana perasaan cang di saat menjadi peserta, dag dig dug di dalam hati. Sing ngidang lagi mamunyi, tarik napas lu, cang lenglen ningeh nu. Kak Toton kok kéto sih, cang tuh artiné semangat nawang. Kak tuh sing ngerti sajan, Eli cang nak pidan taén kéto nawang, Li, magonjeran. Liu cang milu lomba nawang, Li, lomba pidarta, nyurat, terus wali nulis lontar, bejak liu nawang, pasti. Yén cang biasa milu nyurat. Nyurat. Nyurat cinta. Nyurat cinta, né bulan bahasa ada nawang, Li, ada ya, ada madarma wacana, kéto nawang, Li, ada méja tuh ada masatua nawang, wé, cang pidan liu terus cang milu lomba nawang, besik cang sing maan juara. Ih, besik sing maan juara. Terus milu lomba terus sing maan juara, cang, cu. Nyi kan milu lomba. Kak pidan tukang baca berita. Engkén? Bahasa Bali. Engkén tuh? Bapak Bupati Badung ngelaksanang sangkep metekep ring Hotel Nusa Dua. Memangné siap misi metekep? Yén bahasa Indonesiané rapat tertutup, sangkep metekep, ya kan, Ci? Men yén rapat terbuka, rapat melegek. Yén cang khusus ngeliput berita olahraga, pidan. Oke. Dari sareng sami, petinju Indonesia kegebuk ngeseksek tur maning kejang-kejang. Ada sing ngomong ngeseksek kéto. Ada dipukul langsung pingsan kejang-kejang. Artiné cai itu sing dadi ngawak nganggon basa itu. Bener. Yén basa Bali itu ada sor singgih sing dadi asal mepeta, cai. Wéh, sing kasar mepeta. Sing dadi bahasa Bali itu adalah bahasa ibu satu-satunya di dunia. Iya. Sing ada artiné ngidang, sing ada patuhné. Nengel apa bahasa Indonesiané? Ham, isi. Nengel. Nengel agak hampir mecebur. Iya. Das nengel. Satwa, satwa. Cang orang satwa. Satwa bebangkan kéto nyelekin timpal. Ih, cang ngaé satwa to ya. Puisi nah. Puisi, puisi. Adi. Adi Sari Déwa. Adi Sari. Bu kasih cang Bu Sari ya kan. Ngomong Bu kasih. Eh, prajani kok rayu kasih, poloné di Kalimantan banyak cak-cak nasné. Ngomong gaé kasih sing kéto, yén puisi to lén. Contoh. Suung. Oh, ekspresi. Suung. Mula seken sing ada nyén. Ulian suung, tiang sepi. Sing ada nak mecapatan. Suung. Matiang ibu é. Itu yén cang ngaé puisi kéto duang keranjang nan. Mimpi jak pules nasné. Jadi kok kéto li sing aja. Pang berbobot nah puisi. Redité. Redité hari Minggu. Murid libur sing masuk. Redité libur. Begitu? Libur. Ini apa ya nih? Tema itu harus kita pikirkan. Sing ada ngawak, yén bulan mayadnya, yadnya anggon tema. Yadnya. Gelar sanga. Gelar apa? Gelar sanga. Oh, gelar sanga. Sate. Itu dan itu coba, coba pikir tuh, tanah. Tidak. Nyai mepet ngrepet poloné. Coba. Kula saking Jawa, kula to Jawané Hindu. Hindu. Kula to ngoyong ning Bali to ingin belajar basa. Benar. Basa Bali yang benar. Benar. Makanya ada seperti ini kan supaya melestarikan daripada budaya Bali itu sendiri. Makanya kula to ndon belajar. Dua, dua. Cai dakin céléng. Mau belajar. Coba, coba li nyanggra ida dané dini bisa sing li nganggo basa Bali. Tapi kan kula sing lancar mepeta Bali. Mepeta. Basa Bali. Kula sanggra. Oleh salah orahin. Nah. Inggih para sedaya. Ah, para sedulurku kabeh sané wénten iriki. Benar, benar. Ah, sané mangkin kula jagi nyanggra antuk apa? Pangastungkara. Ah, pangastungkara. Nah. Wah, mesti liku. Weh. Kok pangastungkara? Lecet itu sing dadi. Pangastungkara li kara. No kara no pangastungkara. Om Swastiastu kéto. Wong Jawa itu kan sing bisa ngomong pangastungkara. Oh. Kowe ngomong kéto Pak Resinyan. Pak Agung itu no. Yen. Yen. Do Pak Sugito, antos, antos. Oh. Ini nak liu nak seniman-seniman nawang li seken nak nawang pangastungkara Om Swastiastu kéto nawang li. Nah, kula kan belajar nyain. Nyain do nang petogen sanggra mah. Yé, yén cang lén nyanggra nawang li. Yén li cara kéto nyanggrané yén cang lén nawang lewat gending Bali cang nyanggra nawang li apa? Tukang keyboard cang mengkap poloné. Mang, didé, Mang, didé. Apa nu ditu mulih nyanan yo? Apa dé itu? Kuncinya didé. Dé apa? Dengan. Ah, dengan. Do G, G, G. G. Gebuk nasné. Do kasar ngajak nalo kunci C, Bang, Mang. Apa? Cup dasné. Eh, sing dadi A, Bang. Apa? A, A. Aduh. Swastiastu, ida dané sami, demen ten tiang ngéten kadi-kadi, ngaturang ayah sambil malali, ngibur ida dané sané wénten iriki, ngiring sareng-sareng nonton STI Bali. Asik. Sekaa Topéng Inovatif Bali, ngelestariang seni budaya Bali, seni tabuh lan seni tari. Sekaa Topéng Inovatif Bali, jagi ngibur ida dané sareng sami, mugi sida ngeliburang hati, ngiring mangkin iraga maliang-liang, tiang Kucita Dewi. Lek kula Agung Asep. Titiang Pekak Gaul, tiang Lurah Undu. Tiang Kucita Dewi. Lek kula Agung Asep. Titiang Pekak Gaul, tiang Lurah Undu. Yé, Toto nabi, nak cang serba bisa nawang Li, apa cang bisa nawang Li. Bisa nyi, bisa nyi masanti. Bisa, masanti cang bisa, magending cang bisa, pop Bali bisa, apa cang bisa nawang Li, ngigel cang bisa nawang Li, paling nawang wé cara jani ngigel apa? Ngigel apa, Nyai? Yé, ngigel rejang, rejang déwa, rejang sari, rejang renteng, kanti rejang kejang-kejang kan bisa. Tapi yén rejang sari tuh jelék. Iya. Pas ngigel ngiderin banten tuh langsung nolih sari. Sing kéto, sari pang mesari artiné. Malah nénék, no, ya sing unduk nawang. Eli, raga tuh memang harus melestarikan yang namanya kebudayaan Bali, nawang. Benar. Contohnya, Toton salah satu adalah nih, melestarikan nénék bulan bahasa. Bahasa. Nah, itu sudah diatur oleh peraturan Gubernur Bali, nawang, nih, nomor 80 tahun 2018. Aduh, ajak nyapal. Terus cang beli tuning apa itu kan bisa. Bang pesu kan kéto, Li. Artinya tuh, kan kearifan lokal tuh harus dijaga. Iya, ya saya raga biar nyén. Kéto nah, jani Toton nah harus raga tuh bisa yang namanya apa bahasa Bali. Selain Toton raga harus bisa masih maca Bali. Ngono nih, anu cara ke data sawala maga-maga pedayanya. Ngono. Cang biasa maca lontar. Wih, dedemen nih dong. Sekal. Kalau sing mesti tulis ah. Lontar, ini kan tulis-tulis, ini kan maca. Ané terpenting di Dinas Kebudayaan Badung sudah ada literatur lontar-lontar. Ya, perpustakaan lontar, di bagian dokumentasi tuh. Yén Li dot melajah, Toton, ya mai Lili melajah, Li. Ngono mah, Li. Pelajin raga wak bogo-bogo jelék, sing sang udah jelék saja rasane, Li. Acan ya, acan nawang, Li. Patut bersyukur Toton bisa bertemu dengan kita nawang, Li. Nyai, bu nyelek-nyelekin nomor satu, Nyai. Apa kebisaan Nyai? Yeh, apa tadi Li cang bisa? Udah Li cang bisa. Masanti bisa. Bisa. Coba, masanti. Ini kan bulan basa. Yo, masanti, raga ngerti tiga bahasa. Wih. Bahasa Bali. Oh. Bahasa Jawa. Jangan yang Jawa. Oh. Bahasa Indonesia. Nah. Kan cang, udah cang, udah. Ini magending. Nah, apa tadi Li ya? Lo nih pergi nanti, apa cang ijo, apa ayam, apa tadi Li? Eh, itu bubur tuh. Nyai, matane ama-aman dogen, Nyai. Oh, masanti nih, masanti. Oh, yén nak masanti, raga sing dadi majujuk. Maksudnya harus negak. Negak. Nane lo matimpuh. Kalau kuren dek negak nah panas deh, Cik. Kalau makelutuh dini nyana. Nah. Ya, mana nak masanti, Toton sing dadi sih raga Toton berpikiran jauh-jauh nawang Li, raga harus entek Toton nawang Li kan. Harus siap. Berhubung dengan ketuhanan yang Maha Esa nih nawang Li. Karena Li yang ada ya pikiran raga Toton yang jorok itu terus masanti nawang Li apa buin di pura Toton. Wah, Nyai, petoh gen, Nyai, masanti, masanti, mulihne mamitra, Nyai. Udah ada yang ngomong nih, Di. Sing ada cara kéto nawang Li, kok. Pang sing kedok gen kéto, tapi harus dari hati untuk belajar sastra-sastra. Alane Hindu kéto nah. Iya. Lebihan petoh, Nyai. Tapi ci tabah lah kuren kéto lebihan petoh. Apa tabah? Aduh, ya. Cang berat kéné ulian tertekan mah. Gaya gén tertekan, dong mau kéto dini nawang Li. Kadang Nyai nekan uling beduran. Tertekan apa? Ada Li, dia ngomong cara kéto, biar Li 2019 Li, coba berpikir yang ke depan Li. Cang tetap sudah berusaha 2019 itu mendekatkan diri dengan Tuhan Yang Maha Esa Li. Bedik kita cara kéto nawang Li. Wah. Patuh prinsipnya jak cang. Nih, nah. 2019 cang sudah merubah moto hidup cang. Nih, mana luung nih? Saya berjanji akan lebih mendekatkan diri lagi. Ya, benar, luung, benar. Luung. Nah, mendekatkan diri. Ajak nyi. Hei. Ada aja. Kaplokin cai. Eh, masanti nah. Nah. Apa tadi yang dipukin ada? Ada. Ada, nah, ané lumrah-lumrah nah. Nah. Anak masanti harus kéné. Kéweh-kéweh, Nyai. Sing, nah, harus panganjali mana nah. Panganjali. Mah cara paut nah. Om Swasti. Enggalan sanjo, Nyai. Ngéngé saja, nah, hilang konsentrasi cenang. Anggap ada pejati nah. Mak bunga malu. Set. Oi. Buka buku. Ais. Tabah cing dah kuren stres nah. Nyai ngidem-ngidem kalahin nyaman. Aduh, hilang. Eh, pemikiran kencang ketawa deh. Ini nawang, aduh. Makanya mikirnya main, bang, pil kuning malu. Maksudnya? Pang ini dadak tuh. Cara balian dasar ngene. Benyep sing bisa kerauhan, boy, ya. Jalan keluar, Nyai, monto, kan. Aduh, kerauhan, ah. Pang sing ngadu nak metakon. Dona orang nawang Li, sekan Li, sekan, ba makere rauh ne Li, ba. Do, ba putih-putih depok cang ne Li. Sang Hyang Seng, rauh Sang Hyang Seng. Oh. Nih, kerauhan. Tabah, Ci, Oh, set. Set. Oh, mesti nyetop motor. Ya, artine to besiap apa sing? Oh, set. Ih, kewah, nah. Iring simpang, Pak Dé. Simpang, Pak Dé. Apa cara iklan Bali TV, Tay? Siap, nah. Pupuh ginada lengar botak. Lengar botak. Lengar nyablar, no. Lengar petak. Ada ngadé. Sing misi kéto. Awak bisa. Inggih mapidaging nawek titiang, ida dané titiang sareng sami. Punika taler di Tamtam. Wéh, udah ke Tamtam aku, wéh. Di Tamtam. Di TV-TV kéto dingeh, cang. Lengah-lengahan TV sing ngelah. Artiang li. Dong adén wak bisa. Inggih. Oh. Para sedaya. Aja ngarani awakmu iso. Benar, benar. Nyak pelih nyak sing. Adi kéto. Seken aé ngudiang cara nak busul kéto nama. Busul kadén kerauhan, cai. Penjiwaan. Jiwa. Wahai saudara-saudara sekalian, janganlah kalian sok tahu. Wah, bungut ci sok tahu. Eh, bungut cai cara orang do sing maan pura, cai. Oh. Dong adén awak bisa, raga dadi manusa sing dadi nyapa kadi aku. Lah ati-atiang sastrawan. Memberikanmu nama lewat karangan bunga. Adi karangan bunga. Karangan bunga, kan? Nah, jin adan ditu. Cai, Bang, oh. Bang, anaké ngadan to, Bang, nak lén nyatuang sing dadi raga ngorang mapi-mapi duweg, ngorang déwék pedidi, nak lén Bang nyatuang ngadan déwék pedidi. Oh, berarti sing ngaé KTP, yo. Adi, yo. Nak lén Bang ngadanin raga. Sebut setiap lemah melénan ngadanin, no. Jangan nih, lanjut nah. Geginané. Buka nyampa. Nih, ayo, dengan. Inggih. Dengan. Sedulurku kabeh. Lé geginané nyampat terus to tukang bersih. Baiklah, kenapa, Ci? Baiklah. Aksai tumbuh lunga. Nyai gendingné kéto, Adi, ya. Nyai. Sing juari, ya. Kéngkén to? Masa, inggih, lé anak sai tumbuh bulu to nak bajang. Tumuluhu. Hah? Tumuluhu. Oh, luhu, luhu. Saya juga punya bulu. Apa aja kéto kaorin iki? Tumuluhu, luhu kok sing kelah, rada-rada bersih. Hal yang ada di bumi ini akan ada selalu kekurangan. Maka kita bersihkan diri dengan melalui apa? Mula sarira, raga, sastra, pelajin, itu yang terpenting. Ilang luhu buké kata. Pasti pelih apa jani ya? Pelih. Inggih. Ilang luhu nengok kata. Kan, kan coba-coba pasti, pasti salah. Eh, Nyai, kéweh-kéweh, Nyai. Jangan dibilang kata. Amfibi. Amfibi. Lah, luhu bohé kata, luhu ilang debu né teka kéto artiné. Oh. Nih, nih. Kotor. Harus terus berkarya, harus terus membersihkan diri. Anu liu pepelajahan. Benar to. Jangan iraga to sok pintar, sok tahu. Iraga to harus cara padi. Benar. Semakin berisi raga semakin nguntul. Benar. Yén pekak semakin berisi nguntul to stroke. Eh, sing adi kéto nah, sing nak ngorin di kéto nah wali. Yén mula raga seken bisa, ya, akui raga bisa. Yén mula raga sing bisa, dong orang bisa. Benar. Nah, wangli, depang anaké ané ngadanin. Né, ya. Jani pemerintah Kabupaten Badung bersidingi dengan pemerintah provinsi, meremajakan, artinya membiasakan generasi muda itu mempelajari budaya Bali, Iya, nyastra, macepat, puisi. Benar. Pembrama wacana lewat dari bulan kecil bahasa mula nih. Nawang, Li. Paling aluh tuh mecepat. Mecepat. Konden keluar di kantor tuh yang kali. Gitu, mecepat. Memang lega, Nenek. Li bedik, Li sing ada bangga-banggané. Li tuh patut bersyukur sebenarnya nawang, Li. Li, benar. Coba nah aku cita Nenek yo. Nah, aku cita Nenek no. Oh, nah, hah? Li jani nganggon cang kurenan yo. Li, benar, patut bersyukur. Malah harus bangga no. Mih, kéto dua kurenan raga apa magening mih raga sing bisa apa kéto benar nawang, Li. Syukuri nawang, Li. Li kok tidak bersyukur seperti itu sih, Li? Nyai bersyukur kok memaksa, Nyai. Oh, artinya Li sing demen apa cang cara mara tuh. Sing bangga sedikit pun Li tetone. Uli cenik cang, uli cenik cang, uli cenik cang penting-penting ngajak Kak Toton kanti cang milu lomba, kanti cang bisa jadi mengenai cara kéné. Coba nah Li pikir itu di jalan tak Li Toton tidak menghargai cang sebagai seorang wanita. Coba pikir, Li. Injak bisa ngamah, Nyai. Kudang tiban ci makurenan jak yo. Duang tiban. Termasuk, duang tiban. Termasuk bertahan ci. Engken. Yén Kak satu hari kan bisa stroke sisana nah. Saya ada nok kéto. Tapi segen, Sep. Kak bener ngrunguang kurenan ci uling nu cenik Kak pemanjus-manjus. Uli ceniknya kadén Li cang ngurusin, uli ceniknya saya kadén Li cang ané manjusin, Kak manjusin. Kayang jani cang mah kéto manjus sing bang. Lampuk dasné. Jadi kéné, Sep. Ci keputusannya jani. Kalau memang ci sudah mau lepas, ya, ya, pastikan jani. Benar, benar, benar. Jani ci lepas, mejap jam 5 sore cang mau prawedding di Art Center. Cang prawedding. Né timpal apa né nagih nganakunan timpal? Makané, Li, tuh, Li, Li. Ganteng aja dua né, batuh koloné. Yéh. Kliap-kliap kalau ngamah, cai. Li, Li sing nawang, oh. Pidan cang tuh nak oko dadi sekpri, Li, né. Wah. Ajan, karena cang ya, karena punya kesibukan kan buung cang dadi sekpri. Oh, iya, Nyai dadi sekpri, Nyai negak di kantor, wih, pegawainé kemul aku. Bang sing nepuk Nyai. Ijo ya ada ono, weh. Kenapa, cang tuh anak wanita cepat, nawang, Li, sudah terlihat dari cara ngomong, nawang, Li, Li harus patut bangga tuh, nawang, Kak, masih kéto, Li, masih kéto. Benar. Kenapa Li tuh bisa ngajak cang tuh, tuh karena cang tuh menebar kebahagiaan. Nah. Iya. Polos, kurenan ci polos, itu memang menandakan seorang wanita bahagia. Li harus patut bahagia, Toton. Karena kenapa? Kenapa nak luh, Toton, liu memunyi? Oh, da Li pedih ngajak nak luh ané liun memunyi, tapi Li harus patut bangga. Oh, coba takon ibu-ibu, oh, ané mapayas ini konyang. Yén suba nak luh tuh memunyi, ya. Oh, itu menandakan seorang wanita bahagia. Bahagia. Apa buin man ketemu jak timpal di peken? Wah! Wah, kurenan ci. Ah. Itu beli kebaya itu mudah, itu 15.000. Kebaya, eh. Oh, no, Ali, itu menandakan cang seorang teh mau dingah caling semang kebaya kaman. Bener. Nengil, gana takon, mau makan. Sing pesu munyi itu bahaya, no. Itu menandakan seorang wanita memiliki luka yang sangat dalam di hatinya. Di jane, di jane. Oke. Bang, udah. Ini aluh kan, nih. Cepok, ya. Ini, ini, no. Keplok, Nyai. Disirik aja. Oh, ya, nak diam tuh luka di hati. Iya, benar. Sing ada unduk. Bisa ada unduk. Lo bisa goda umah tuh diam terus tuh. Oke. Nak kolok. Bah. Lo biar. Iya. Yén. Dokter. Dokter apa? Dokter rata-rata dia ngawal. Nyén nyodén. Cang. Kudang kilo nih Mas Elo maro. Engké. Nang gebuh bungutnya. Gaya gén dokter, dokter paling adané gén I Wayan dokter. I Ketut kantor. I Nyoman hansip. Oh. Wis jeneng nih, ing Li percaya ya, 2019 konyang Toton follow cang nawang Li. Konyang rata-rata follow cang, cang orin follow back, cang sing nyak nawang, cang blokir hanya demi Li. Oh. Apa ben cang kuangan Toton rata-rata? Tuh mana rata-rata nah konen pengusaha nah. Nah, pengusaha lén seto dokter Li. Liu. Suka terjamin hidup cang. Berarti ames kurang bisa. Nyai tuh ngomong adi cara nak nyesel, Nyai. Cang sing nyesel. Misi ngejengit, Nyai, sedih, Nyai. Cang sing nyesel, cang hanya mengingatkan Li bahwa cang itu meninggalkan seorang dokter hanya demi Li. Oh. Nyai tuh membela apa nyakitin hati kula? Sing. Berbangan, berbangan apa, Dek? Berbangga, ya. Bangga. Li, Li, Li harus bangga. Wih, iya dokter pidan ngalih, wih, berarti raga nenen, wih, raga pilih terus kedo no, Ali. Ci yang ke-100 nih, yang ke-100, Ci. Nih manes-manesin gén nih. Mana linggihang dia. Coba tapi kan orang dokter kali, coba Li ngorang cang serandang, serendeng kene dokter mantan cang Li. Oh. Dokter apa tuh? Dokter tuh liu-liu. Iya. Dokter apa? Hah? Dokter apa? Bapak nyodohin dokter kandungan. Sugih bener nih. Suwun cang, makan hati perasaan. Adi ya? Aduh, coba nak kapikir dokter kandungan kan. Iya, kan? Kuda nawang kéto. Oh. Coba nak pikir wis red, jani praktek cang ajak di cang. Sini dulu diam ya, praktek dulu aku praktek. Kuangan uling galah, kuangan uling arta. Nanging tiang sing mapah, napi nginerakan beli. Beli teka. Iya. Ngatur mai. Ngabebungut. Pas. Lelebihan dikit. Pas. Kéto. Yadiastun. Jelek kang bin sanget. Sing kenapa? Gigis kok sanget sih? Yadiastun. Cara kuluk beting. Pas. Tiang sing peduli. Ané penting. Ané penting. Tiang tresna. Beli tresna. Beli tresna. Yé, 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 yé. Yakin tiang. Wo, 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 wo. Tresna neraka. Wo. Oh, ngantos mati. Pasti. Ampurang yén ada tiang salah kén beli. Oh, nggak apa-apa. Ampurang yén ada tiang nyakitin beli. Diolas kekalain tiang. Oh, ndak, tenang. Depang tiang ané ngalahin beli. Ampurang yén ada tiang salah kén beli. Ampurang yén ada tiang nyakitin beli. Masumpah uling jani sing kal ngaé sakit hati. Majanji uling jani tiang hidup beli mati. Du, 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 du. Oh. Du, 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 du. Du, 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 du. Oh. Du, du, du. Yeah. Wah. Ceras. Sesepuh, bapak-bapak sareng sami, wénten Tu Aji Anom iki. Nggih. Tu Aji Rai. Nggih. Ah, inggih, sané wau kula saking STM Bali. Nika Santi. Oh.